sur les toits, sur les collines, à gros flocons, à petits pas, pour rendre le ciel tout tranquille, tombe, tombe la neige. Tape, tape, tape la neige, couvrant la terre d'un grand voile blanc, luisant, tout doucement ou bien à gros flocons. Voici Monsieur Bonhomme de Neige, tout prêt pour l'hiver. Il est bien content, et non sans raison. Il n'est pas comme les autres bonhommes, fait pour jouer un rôle. Il est comme vous et moi, et même il a un cœur. Bravo la neige qui tombe, du ciel jusque sur la terre, brillante et glacée. Oh, la belle neige! Voici Rex, tout bouleversé. Il est en colère, je vous jure. Il fait s'enfuir le bonhomme parce que Rex s'amuse beaucoup. Attention Rex! Ne fais pas le malin. Ce bonhomme-là, il a un cœur et un cerveau. Alors attention, hein? Hé, passe sur moi, s'il te plaît. Ce n'est pas juste. C'est froid, mais ce n'est pas tout. J'ai décidé de t'attraper. Bouge tes jambes et bouge tes pieds. Je vais faire de toi mon dîner. Oh mon Dieu, pauvre de moi. Ça fait si mal. Mieux vaut mourir. Eh bien, tu l'auras voulu. Rex veut bien ce qu'il veut. Pauvre bonhomme va lui montrer qu'une boule de neige est en danger quand d'un chapeau, elle est lancée. Que le temps est lisse et gelé. Bonhomme, attention à la glace. On dirait qu'il sait patiner. Oh mon Dieu, il vient de sauter. Et comme il s'est bien dessiné. Il vole et virevolte. Il danse de tous côtés. Oh, oh, où est le bonhomme? Pensez-vous qu'il va se noyer? Bonhomme s'en est tiré. Il est hors de danger. Mais voilà qu'il a maigri et qu'il devient tout petit. Que va-t-il rester de lui? Pauvre bonhomme, comment faire pour empêcher la neige de te quitter? Regardez, le voilà qui roule et qui se met en boule. La neige vient se coller. C'est bien ce qu'il lui fallait. Il a retrouvé sa tête. Mais comme c'est bête de la voir sur sa bedaine. Vous trouvez ça drôle, vieille broche? Nous verrons si tu riras longtemps. Hein? Dit l'arbre bêtement. La faim a faim. Quelle aubaine! Une belle grosse carotte à la traîne. Miam, miam, quel régal! Voilà un repas sans égal. Mais le bonhomme se réveille. Et lapin, s'il te plaît, sans nez,
comment respirer. Alors rends-le-moi, sinon tu le regretteras. Tout est calme et tout est tranquille. Et là-bas, que se passe-t-il? Il se fait tard. Peut-être vais-je m'approcher de cette maison. Jeter un coup d'œil. Voir s'il y a quelqu'un. Est-ce un balai? Un fantôme! Un fantôme! Au secours, je suis perdu! On m'a roulé, on m'a trahi. Qui est là? Ce n'est que toi. Tu m'as donné un coup au cœur. Ah, quelle peur! Quel beau sofa! Et comme il fait bon sauter! Salut, bonhomme! Tu sembles bien t'amuser! Et regarde là-bas. Quelle est la date? Ceci doit être un calendrier. Regardons. Regardons. C'est super. Les champs sont si brillants, je peux aller regarder toute la nuit. Quel dommage que je ne connaisse pas juillet. En un clin d'œil, bonhomme décide d'attendre dans le frigo et d'y rester pendant tout le printemps. Pendant que la neige fond, il y reste à attendre ce jour heureux où le soleil brille. Les prés sont rouges, roses, jaunes, verts, et le ciel est bleu azuré. Le soleil accomplit son œuvre d'amour. C'est l'été! C'est l'été! Crie le bonhomme, émerveillé par la beauté de juillet. Heureux dans son nouveau milieu, de voir et de sentir l'été arriver. Pardon, bonhomme, s'il te plaît. J'ai apporté une paire de skis. J'espère que tu voudras bien me prêter ton corps pour faire du ski. Il est de si bonne humeur qu'il joue à des jeux avec la pauvre mère poule. Mon Dieu, quel langage! Le blé sent si bon, le soleil tape si fort. La terre entière éclate de joie. Bonhomme n'a jamais vu tant de soleil. Il baigne dans ses rayons et les laisse couler sur son visage. Il est très fier. Le soleil est son ami venu du ciel. Le soleil est trop fort pour le bonhomme de neige. Son heure est arrivée et il doit s'en aller. Mais Monsieur Bonhomme sourit. Ne soyez pas triste. Il a vu l'été qui l'a rendu heureux. Souriez aussi, ne soyez pas triste. Personne n'a eu plus que lui. Il a connu l'herbe, a senti les fleurs et a vécu ses plus belles heures.
Était en vain, je jouais plus. Prenez votre boostify et cachez-la en vitesse. Merci, bon hiver, pour le conseil. Courons tout de suite vers votre gîte. Pas de problème, nous sommes responsables pour le manger sur la table. Bah! Moi, je m'en fous. Je me contrefous. Je me sens bien dans mon manteau. Je suis un oursonneau. Va au dodo tout de suite. Le vieil hiver viendra vite. Sois obéissante. Écoute à ta maman. Gris sans souci. Le vieil bon hiver est là. Gare à toi s'il t'attrapera. Je m'en fous. Je me contrefous. Je me sens bien dans mon manteau. Je suis un oursonneau.
Je m'en fous. Je me contrefous. Je me sens bien dans mon menton. Je suis un ours, non? Les petits dents sont nos toutes bêtes qui quittent la maison, n'est-ce pas? Pourquoi traîner les bois? Pourquoi quitter chez toi? Et pour une bonne leçon, écoutez-moi. Je t'en supplie, bon ami vert. Aide-moi, s'il te plaît. Prends-moi chez maman, dans mon lit tout chaud. Je grelotte. M'excuse. Voici mon billet.
J'en ai deux. Montre-moi de quelle boîte tu chauffes. Montre-moi, hein? Il y a deux. Il y a deux. Il y a deux. Ah, ah, Dieu que j'ai peur. Les ornithorynques, quel drôle nom pour animal, hein? On dit ça s'appelle platypus. Moi, je vais vous appeler octopus. Que penses-tu, octopus? Thank you.
place. Roulez les tapis, frottez le parquet, nettoyez les fenêtres, descendez les rideaux, époussez les meubles. Je ne veux pas voir un grain de poussière dans tout ce château. Ce nettoyage de printemps m'esquinte. Hey, nettoyage de printemps? C'est mon bord! Votre Majesté, vous avez l'air fatigué. Permettez-moi de le faire. Je vous jure que j'en suis très capable. Ok, Gabi. Le boulot est à toi. Mais prends soin, ne casse rien. Je m'en occupe personnellement, Votre Majesté, et vous n'en faites pas. Ah, j'aime mieux ça. Ben, nous avons besoin de système. Bonjour, madame. Ne fais pas de ma tête! Pense au pido! Je sais, mais... Ne respecte pas! Fais que j'ai dit! Alors? D'accord. Nettoie un petit urbain de cette façon. Avant tout, tu prends un gros torchon. Ensuite, tu le trempes dans l'eau savonneuse. Mets à côté. Tu dois frotter fort. Tu vois? Aïe! Comment je savais que c'était turpentine? J'aurais juré que c'était de l'eau savonneuse. Stupide affaire, mon bain super. J majuscule A, B, B, Y. Gabi! Ah, ça, c'est bien mieux! Un moment! Stop! T'as pas de manière, toi! Tu peux pas me tromper avec un vieux truc comme ça! Nettoyez cette horloge, c'est dégueulasse. Garde-toi, c'est pas de cette façon qu'on bouge un tapis. Il vous faut qu'un seul coup. Mon ami, donne-moi cette droite. Moi, je vais te montrer comment faire un travail un plaisir. Ce Gabi, c'est un bon à rien. Tout ce qu'il touche devient de la pacotille. Mi, bien. Descente 42. Descente 43. Ça, c'est marrant! Bravo! Bravo! Regarde ça! Gabi, mon ami, ta
fait un travail superbe. Et pour te prouver notre gratitude, nous voulons que tu prennes un cadeau de notre part. Oh, merci. Ok, les gars, donnez-lui un clé. Non, oh, eh ben, laisse-moi tranquille. Non, arrête, oh.